kehidupan sehari-hari, tanpa kita sadari, refleks batuk dan bersin sering terjadi. Hal ini sangat normal. Tapi, efeknya menjadi tidak normal apabila kita tidak menyadari dan mengetahui akibat yang ditimbulkan dari batuk dan bersin sembarang tersebut. Perlu kita ketahui bahwa saat kita batuk dan bersin, kita memberhentikan ribuan bahkan partikel kuman penyakit yang dapat membahayakan orang di sekitar kita. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk dan bersin yang benar dengan cara sebagai berikut. Saat kita hendak batuk atau bersin, tutuplah hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau sapu tangan. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, kamu bisa menggunakan lengan bagian dalam kamu dengan cara seperti ini. Bila batuk terus berlanjut, gunakanlah masker. Tisu dan masker yang telah digunakan untuk batuk dan bersin, jangan lupa untuk dibuang ke tempat sampah. Setelah melakukan etika batuk dan bersin, segeralah untuk mencuci tangan kamu di air yang mengalir menggunakan sabun antiseptik atau hand rub. Selain melakukan etika batuk dan bersin, sebagai tindakan pencegahan, sebaiknya gunakan masker. Mengapa menggunakan masker sangat penting? Karena masker berfungsi untuk menyaring debu dan partikel di udara, juga melindungi kita dari penyakit seperti TB paru dan penyakit menular melalui batuk dan bersin lainnya. Demikian informasi mengenai etika batuk dan bersin. Semoga